Yana, ani kita yana ha Barangay Solano. Ini nga Barangay Solano, may-ada didi Solano Homestay. Your home away from home. Oo. Ngan, kon kay ano, ani kita yana, no, kakulop, nagsalin-urog hira han ira kapiestahan for the very first time, ano? May-ada na nira dinhi kalugaringon kapiestahan every November 8, patrona han paglaom. So, para naton, ano, masaksihan an kanan kakulop nga misa, igsusulod ta. Maupay nga patron ha iyo dinhi, han iyo dapit balay. Isasaurog primero, pista hin aton barangay, an mahal nga patrona han paglaom. Usa la ini nga inom ato, mga 10 days kada Panday nga buntay, ano, nagpapatron nga hit Mayo, nga nagpatiman kita, may-ada gihapon naton patron, amo ini nga Our Lady of Hope. Usa ini namon nga halad para han amon upod han Super Typhoon Yolanda. Yana, diri na ini inok, tinuod na ini. Malipayon nga piyesta ha iyo tanan. Gijaw, may papaklan. Thank you. Mahilig ka ng relief goods yana, Tonyo. Uy, ay, ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is November 9. Oh, 2024. Time check. Temprano kita yana, alas 7:30, Budoy. Okay, no? Yana, ani kita yana ha Barangay Solano. Oo, kon makikita niyo, ano, baga paligid, didi ha ligid, may-ada gin-iinayad nga mga barriers. O, barriers, o, ano ini? Mga concrete. Siguro, magwa-widening. Oo, ngan, dinhi nga Barangay Solano, may-ada didi Solano Homestay. Your home away from home. Oo, siguro baga mapakada ka hiton baga or makuan ka la, mapa-book, ano, kon karuyag nimo baga mag-staycation dinhi, ano. Kompleto ton ngada, ha. Oo. Ngan, kon kay ano, ani kita yana. Mahitungod, ano, kakulop, nagsalin-urog hira han ira kapiestahan. Ay, nagsalin-urog hira han ira kapiestahan dinhi ha Barangay Solano for the very first time, ano, nga an Solano, may-ada na nira dinhi kalugaringon na kapiestahan. Oo. Every November 8. Oo, han patrona han paglaom or an sinisiring nga Our Lady of Hope of Palo. Oo. So, para naton, ano, masaksihan an kanan kakulop nga misa, igsusulod ta kay, ano, didi inin gindumara han ira barangay hall ha Solano. O, so ipasok ta yana an video. Wala ka daw, kaya dinera. So, maupay nga patron ha iyo dinhi. Hain it iyo dapit balay. Oo. Adi gihap hi konsehala. First konsehal of Licod. Hain kita masaka. Kabugtoan kita kan Kristo, adi kita hini nga adlaw nga Biyernes. Aton ginsasaurog primero nga pagsaurog han pista dinhi ha aton barangay han Solano, han mahal nga patrona, han mahal nga Birhen han Paglaom han Palo. Maupay nga patron ha iyo tanan. Nasi ako patron na gud kay nakikinita didto ha igbaw, may nadidisplay nga pagkaon. May didi naalsan litson, tikadi. Patron gud. An pagpangandam hini nga syahan o primero nga piyesta, nag-iistorya kami ni Brad Paul, 10 diyas la nga pangandam. 10 diyas gud la nga plano nga nahimugso, nga natuman. Tungod han sinisiring ada an pagkaurusa ngan pagkarabuyon han ngatanan. Buhata la han ngatanan. Kay hiya nga mahal nga iroy mabulig ha aton. An aton siring pa man, mawawara ha aton an pag-uraw. Mawawara ha aton an sinisiring nga diri o waray paglaom. Kay ada an mahal nga Birhen Maria, nagpapatakod, nagpapasarig. Ano man it imo aroon ha iya, pinaagi han iya bulig, iya man ta dadad-on. Ha aton pagsaurog ini nga piyesta dinhi ha aton baryo, primero nga beses nga aton pagdumdom han Mahal Birhen han Paglaom o Palo. Kanunay ibutang naton an aton kalugaringon dida han presensya han Dios. Siring han Mahal Birhen Maria, do what He tells you. Amen. Sabot kami ni Brad Paul nga ano siring babahinan niyan ni para initial fund para iyo kapilya. It ira kapilya, ato didto may gym. May-ada na ira lote. Pero pipilingan pa. Kon may-ada nimo mga building materials, ihatag nga niya Solano. Kay pa, Brad Paul, adi Brad Paul. Mga pulong pasalamat. Waray la karagtuo ka. Maupay nga patron dinhi ha aton nga tanan nga Barangay Solano, ano. Nagpapasalamat kami dahan han presensya han aton lokal nga panggobyernohan dinhi ha Tanauan, ngan han suporta gihapon han amon barangay officials dinhi ha Barangay Solano, pinangunguluhan ni Kapitan Romulo Bertudez, an Tapel Pastoral Council, nga waray pa ngani ini mag-usa ka bulan intawon nga na-elect. Pero diri harumamay an ginbuhat, ano. Aton baga makikita niyo, ano, baga ini ginplano usa ka tuig pa, ini nga kapatronan. Nagkamay-ada kami hin motorcade, opening salvo, ngan natuman an amon kada adlaw nga misa nobena dinhi ha Barangay Solano. An akon tita, Tita Ani Robinson Rona. Kasi ako, "Tita," siring niya, "Paul, ano it akon mabubulig nga it iyo kapatronan?" Usa namon ka project, it amon imahe, it amon mahal nga patrona. Siring niya, "Okay, ano, waray pa kami, dala man kamo," siring ko, "May-ada, tita, pero amon ito." "Tagpira iton?" siring ko. "Tita, 19,800." "Sige, ako it mapalit hiton para dinhi ha iyo barangay." So, siring ko, napapagpatron gud ada, naduyog gud it mahal nga patrona nga makagpatron dinhi ha Barangay Solano. Ini, paros man la ini ha Buntay, ano, nagpapatron hira hit Mayo, kanan Fatima, kita, may-ada gihapon naton dinhi ha aton barangay, kalugaringon nga patron, amo ini nga Our Lady of Hope. Baga makalilipay, usa ini namon nga halad para han amon mga kabugtoan, han akon nanay nga naupod han Super Typhoon Yolanda. Siguro malilipay ini hira nga nagkamay-ada kita dinhi patron ha aton barangay. So, damo nga salamat han mga taga-Solano. Yana, diri na ini inok. Tinuod na ini. For that, may God be praised. So, balitaw, salamat utro ha iyo tanan. Ngan manghinaot kita nga pinaagi han mahal nga Birhen han Paglaom han Palo, padayon kita hin pagburublig. Kay diri man ini para han usa la, para hit komunidad, katilingban, diri la Solano, siguro para han bug-os han bungto han Tanauan, maipakita an pagburublig, paghinsuportahay. Damo nga salamat, utro. Happy Fiesta! So yana, malusad kita nganhi, ha? Oo. Tikang kita dida may barangay hall, malusad kita dinhi. Ay. O, pwede ngadto. Sige daw. Waray nakakulop maglibot. Nga. Masing nga di kita didi. Nakasulsog kita nga di hiton ira. Ani dinhi kuan. Nao ko yada. Yadonis Merkado. Oo. Ay. Apay nga kol aga. Namimiss ta. Aw, liwas na. Apay nga aga. Oo. Mamay ka la, ano? Haluag, ano, gym didi ha Solano. Oo, nga nabase na aton pakasabot kan an hermano mayor han kakulop in napulo la ka diyas an ira preparasyon, an ira baga pagsuister kabahin han pagkaada nira kalugaringon kapiyestahan. So every November 8 na, ano, magkakaada na hira din, may-ada na nira piyesta han Barangay Solano. Oo, an Our Lady of Hope of Palo. Oo, so, baga, usa la ini, nasingan hin ada kita hin gihap han una. Oo, baga it aton hin yana, ano, baga pag an tinatawag naton nga barangayan. Kay kakulop, barangayan, aw, barangayan. An kakulop kasi, inin dara gud man nga may-ada ta na ginhimo nga content kabahin han pagsalin-urog o pag, ano, an pag-commemorate, ano, an paghinumdom an Yolanda. An kanan misa dinhi, amo la an aton nakuhaan. So, bali, yana amo na ini. An pagburbalabag liwat ha Barangay Solano. Aligot la ini, aligot gad la it ira dinhi, ira nasasakupan. Kay pagtalabok nimo ngadto, kanang kalugkog na. Oo. Yep. Okay. Amo dinhi Solano. Waray na kita pakulop pagka makaburbalabag dinhi kay an aton pag-iniiditan liwat pag-inuulian. An aton kakulop. Tapos kagab-i, nagkaada hin, ay, nagkaada kagab-i, man dinhi, may din dinhi pabalay. It balay dinhi, nakilala kamo kanda Raman Mijing. Oo. Dinhi kanda, man, dida kanda Ramon. Uy, shout out kan Sir Junil kuno, watching from Sydney, Australia. Oo, amo ini an Solano. Man. Oo. Mga riko ta ani dinhi kay mga presbitero. Ani, oo. Man. Ginayad. Oo. May kalan. Ito man ngani, sir. Good morning! Hindi, may dinhi kababayi nga nagkarurubaan. Wala, makasulod kita. Diri. Kaya. Oh, badaw, diri ada. Oh, ito na pagpwersa. Pero pwede tat libuton. Man, maganda Ramon Radlera. Kasi nga ni nakita dida. Mariko tahan dinhi. Oo. Oh. Oh. Kanan Yolanda hin trabaho. Dinhi, balay, balay, eskwelahan. Ini, ini. So, nakalibot kita. Diretso kakulop. Oo, so bali yana, ano, yana la kita nagkuha han kahaluagan han Solano, Barangay Solano. May kalay ito. Damo hin pag-uusay nga balay. Maugwad kita. May-ada ngay dinhi gihap naglilitson. Oo. Man dinhi, nahamot ako. Man. Susugad liwat kita ngadi. Amo la dinhi iton kanda Sherilyn. Sherilyn Cornejo. Dinhi balay, oh. Amo la kahaluag hiton kuan, hiton Solano. Ngan adi an National Irrigation Administration. Oo. An adi, nakanhi dinhi hira nangungukoy. Hira Ariel Silva, an classmate. O, may-ada dinhi kukulamber, at didto. May-ada didto kukulamber. An karuyag niyo baga magkadi hin mga itiyo gardening. Wow, gardening soil. O, may-ada dinhi mga orderan. Ngan, dinhi, na-feature ta na gihap ini. Ini nga mga bahay, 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 bahay kubo. Ha? Oo, man, ini pwede ko balay, pwede ko magtago-tago. Makahimo pa gihapon ko bata-bata. Load bata-bata. Oh, tema, amo ito, nandinhi an kakulop, an storm surge, kuan, monument. Baga Yolanda. Oo. So, amo la ini dinhi, ha? Oo, an dinhi, an mga taburito, taburite. Oo. Ito nga, dito naman ito mga kuan. Oh. Oo. So, amo ini yana, an aton kabug-osan, han kanan kakulop nga misa, kabahin an pagsaurog han ira kapistahan dinhi ha Barangay Solano. Again, this has been your friend from another star. Ini magpapabilin la gihapon nga iyo ubos nga sangkay. Sangkay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Oo, mamay ka la. Okay, okay, okay.